Cyfarchion pawb, fe nhw yw Gareth Bonello, dwi'n gerddor o Gaerdydd ac dwi hefyd yn chwarae dan yr enw lwyfan The Gentle Good. Hoffwn diolch yn fawr i'r Llyfrgell Genedlaethol am y cyfle yma i ymateb i rhai o'r recordiadau sain sy'n bodoli o'r archif. Mae wedi bod yn bleser gwrando ar y recordiadau yma, clywed lleisiau o hanes Cymru ac nes i ymateb yn enwedig i cyfweliad gan Meleri Mair gyda Caradog Jones ac mae Caradog yn sôn am y broses o potsian ar hyd yr afon Teifi ac yn sôn am ei waith fel bailiff a siwr oedd bailiffs eraill yn mynd allan i ddal y potswyr, ond hefyd beth sy'n dod ar draws yw cymaint oedd Caradog yn gallu cydymdeimlo gyda'r bobl oedd yn mynd allan i botsian, achos oedd e'n deall mai tlodi oeddwn ni gwthio tuag at yr afon yn y pen draw, ac falle bod nhw ddim yn cael cynnig teg ar y pysgod oherwydd perchnogion y tir. Felly dyna nath ysbrydoli'r gân yma, sef Potsian, a gobeithio'ch bod chi'n mwynhau. Pwy fi ar pysgod sy'n nofio ym mhob man. Digon i Linden, digon i gael, popeth i'r boned a dim i'r weddw dlawd. Awn ni botsian mwyn cywiro'r can, lawr at y Teifi, cymerwn i eira, gael ofyn pwy ar pysgod, pwy fi ar afon, a phwy sy'n bian lan. Sdim eisiau gofyn am gyfiawnhad, chwant y cyfoethog sy'n cadw oliau mag. Awn ni botsian mwyn cywiro'r can, lawr at y Teifi, cymerwn i ein chan, gan ofyn pwy fi ar pysgod, pwy fi ar afon, a phwy sy'n bian lan. Sy'n bian lan.